Kreatín er efni sem að ennum myndaði líkamanum í lifur og gegnir mikilvæg hlutverki einmitt í rákóttum vöðvum. Það svo ástæðan fyrir því að vera að neyta þess. En þar er það bundið fosfati og myndar orkuforða fyrir vöðvafrumurnar. Kreatín er síðan umbreytist í annað efni sem heitir kreatinín sem er afar þýðingar mikið í sambandi við mat á nýrnarsjúkdómum og skilu út úr nýru. Það hefur ekki verið sýnt fram á í rauninni skaðileg áhrif af kreatíni, alls ekki. En ástæðan fyrir því að það hefur kannski fengið neikvæða umræðu er að það truflar mat á nýrnarstarfsemi vegna sem við notum þetta efni kreatinín sem svona megin mælikvarða á nýrnarstarfsemi. Og eins og ég sagði að kreatín umbreytist í kreatinín og mikil neysla kreatíns veldur þessna hækkun á kreatinínni sem að er þá gefur þá til kynna skerta nýrnarstarfsemi þegar þetta kreatinín er hækkað. Þess vegna er það nú svo að það hafa komið upp tilvik þar sem einstaklingur verið talin hafa skerðing á nýrnarstarfsemi og undirgengist ýmsa rannsóknir af þeim sökum vegna hækkaðs kreatinins en svo kom ég ljós að rót þessa var neysla kreatíns.